Rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-na. Da·alni video-de mijarango viral ong·gipa ia nono bi·sa jeni bimingko Salsu CS Sangma ine mingachim, ua gimaenga ine social media-o gipatanirangko dakachim. Da·ode ua gimaenggipa ia nono bi·sako nikpilaha ine koborrango parakatenga ba knasona gita man·enga. Uni gimin banoniko maidake nikpilahachim ia Salsu CS Sangma nono bi·sako da·o na·simang kan·dikgipa video-ni clips-rangko nie ba knatime ra·angna gita man·gen. Banoniko maidake man·pilahachim ia mande bi·sako da·o na·simang video-ko skip ka·gija maidake man·pilahachim na·song bon·aona skip ka·gija knatimangna joton ka·bo aro ma·sie ra·angbo. Oi, bai. O, man·pilaha gimagipako. O, man·piljok. Bade biapniko man·pilachim, brother? Sorokniko, manderangni nokniko man·ana nok. O, sorokniko manderangni nokniko man·amo? De, nokgipani ka·sachi man·pila namjokmo? Sorokkan ka·gipaniko.